We're going to talk about priorities a bit tonight. Dzisiaj chcemy mówić trochę o priorytetach. And I want to approach it that we know the priorities naturally are God first, I wiemy, że naturalnie wśród priorytetów Bóg jest na pierwszym miejscu. family, Rodzina. and there's no dichotomy between God and family. If you love God, you love your family. If you love I your tutaj family, you love God. nie ma takiego konfliktu pomiędzy rodziną a Panem Bogiem, dlatego że jak kochamy Boga, kochamy rodzinę, jak kochamy rodzinę, kochamy Boga. Then the next priority of every man in the world is Men of St. Joseph International. A potem następnym priorytetem dla wszystkich mężczyzn na świecie są Amen. mężczyźni świętego Józefa jako międzynarodowy ruch. And Amen. our last priority is our work. A ostatnim z priorytetów jest nasza praca. We do need to go to work. Oczywiście musimy chodzić do pracy. But in all of the priorities we have as Christian men, Ale wśród wszystkich priorytetów, jakie mamy jako mężczyźni chrześcijańscy, our attitude is very important that we keep the same attitude in Jest all that we do. bardzo ważne, żebyśmy mieli dobre nastawienie we wszystkim, co robimy. Whether it's our spiritual life, our family life, or our work life. Niezależnie od tego, czy to jest nasze życie duchowe, czy życie rodzinne, czy nasza praca, We need to be positive in our approach. powinniśmy mieć takie pozytywne podejście. Did anyone tell you that Christianity is supposed to be a joy-filled life? Czy ktoś już wam powiedział, że chrześcijanie powinni być wypełnieni radością w swoim życiu? Well, Jesus said so in John 10:10. A Jezus powiedział to w Ewangelii Jana 10:10. I came that you might have life Ja przyszedłem po to, abyście mieli życie, and enjoy that life, żebyście cieszyli się tym życiem have it to the full until it overflows. i byście mieli to życie w pełni aż do przepełnienia. So God does want us to be happy. Więc Bóg chce, byśmy byli He szczęśliwi. wants us to have some attitude of being content in our lives. Chce, żebyśmy mieli takie nastawienie radości i zadowolenia w życiu. So if we're going to live our life to the full, Więc jeżeli chcemy przeżywać nasze życie w like pełni, God desires for us, jakie jest Boże pragnienie dla nas, then we need to follow His guidelines for our lives. to wtedy potrzebujemy podążać za Jego wskazówkami dla naszego życia. If you're not happy with your life, Jeśli nie jesteście szczęśliwi w swoim it's życiu, not God's fault. to nie jest problem Pana Boga. He doesn't need to change. On nie musi się zmieniać, We need to change. ale my musimy się zmienić. Well, some of us might say, well, if God wants me to be so happy, A może ktoś powie, jeżeli Pan Bóg chce, żebym był taki szczęśliwy, why do I have so many problems in my life? to dlaczego tyle problemów objawia się w moim życiu? Why is God treating me so unfairly? Dlaczego Pan Bóg tak bardzo mnie testuje? Well, that's what I want to talk about tonight. I to jest to, o czym chcę dzisiaj Wam powiedzieć. One of the principles in life is to be positive. Jednym z takich pryncypiów w naszym życiu jest to, byśmy byli pozytywni. We need to be positive even in negative situations. I potrzebujemy być tacy pozytywnie nastawieni nawet wtedy, kiedy sytuacja jest negatywna. Positive in difficult times, Pozytywni w czasie trudu, positive when everything's going great, ale także pozytywni, kiedy wszystko idzie wspaniale. and positive when the bottom falls out. A pozytywni także, kiedy się nam nagle podłoga zawali, wszystko leci w We dół. can't allow our happiness to be based upon our circumstances. Nie możemy pozwolić na to, żeby nasze nastawienie zależało od okoliczności. Jesus didn't come to say that I might give you life and happiness, Jezus nie powiedział, że ja mogę dać ci radość i szczęście, so I'll make sure you don't have any problems, ale wcześniej upewnij się, że nie masz żadnych problemów and I'll make sure you sail through life always being happy. i wtedy, jak już nie będziesz miał tych problemów, to sprawię, że przepłyniesz bezproblemowo przez całe życie. Jesus said the exact opposite. A Jezus powiedział coś wręcz He przeciwnego. said, in this life you will have troubles. Powiedział, w życiu doświadczycie problemów. You'll have adversities, hardships, and frustrations. Będziecie mieć różne zmagania, problemy i frustracje. Notice he didn't even say you might have them. To nie jest, że Jezus powiedział, że mogą się nam przytrafić. He said, and if you're not good, you're going to have trouble. Nie powiedział, że jeżeli nie będziecie dobrzy, to wpadniecie w problemy. And if you don't go to church on Sunday, you're going to have trouble. Ani też nie powiedział, że jeżeli będziecie chodzić co niedziela do kościoła, to nie No, he wpadniecie said w problemy. everyone's going to have problems. Powiedział, każdy przejdzie problemy. Regardless whether you're good or you're bad, Niezależnie od tego, czy jesteście dobrzy, czy źli. we're all going to have obstacles to overcome. I każdy będzie miał problemy, które musi przekroczyć, przejść, zwalczyć. So if Jesus definitely said that we're going to have adversities, troubles, Jezus powiedział, że na pewno przejdziemy, będziemy doświadczać problemów. and in John 10:10 he says wants us to have the full life, A Jezus powiedział u Jana, w Ewangelii Jana 10:10, że pełne życie there must be a way of enjoying our lives in the midst of difficulties.
Pełne życie objawi się w tym, że będziemy okazywać radość w środku trudności. So God must have a plan for us being happy even when we're in negative situations. Więc Pan Bóg ma plan szczęścia nawet wtedy, kiedy jesteśmy w trudnej, negatywnej sytuacji. Now, Jesus tells us exactly what his plan is. Jezus powiedział nam dokładnie, jaki jest Jego plan. If you read the rest of John 16, it says Jeżeli this. przeczytamy resztę z Ewangelii Jana 16 rozdziału, czytamy: In life there are going to be all kinds of troubles, w życiu doświadczymy różnych rodzajów problemów, but be of good cheer. ale bądźcie w takim dobrym nastawieniu. That's God's plan. I to jest Boży plan. He says, for I have overcome the world. Jezus powiedział: ja przyszedłem zwyciężyć świat. One translation says, when we have trouble, cheer up. I niektóre tłumaczenia mówią: kiedy jesteś w problemach, raduj się. So God's saying, if you really want to enjoy life, Więc Bóg mówi, Jezus mówi, jeżeli naprawdę chcecie się the cieszyć way God życiem wants us to live it, i żyć takim życiem, jaki Bóg then chce dla nas, we have to rule over our emotions. potrzebujemy królować nad swoimi emocjami And we have to stay positive and be joyful, i pozostać pozytywnym i radosnym, no matter what comes up against us. niezależnie od tego, jakie problemy nas znajdą. We have to look on the bright side and stay focused on what's right, I potrzebujemy patrzeć w jasną stronę życia i skupiać się na tym, and co jest dobre. not always thinking about what's wrong in our lives. I nie tylko ciągle rozważać i kontemplować, co jest złe w moim życiu. Stop taking inventory with the things that you don't have, I przestań skupiać się na tym, z czego nie masz, and start thanking God for all the good things that you do have. ale zacznij dziękować Bogu za wszystko dobro, które masz. Stop looking for how you're not going to be break free this year. Przestań koncentrować się na tym, że nie uwolnisz się od wszystkiego w tym Start roku, realizing all the good things God has put into your life. ale zacznij widzieć, dostrzegać te wszystkie dobre rzeczy, które Bóg złożył w twoim życiu. There may be a lot of things wrong in your life, Być może jest wiele złych rzeczy u ciebie, but I guarantee you have lots of good things going on in your life also. ale gwarantuję ci, że bardzo dużo dobrego w twoim życiu również się wydarza. And if we dwell too much on our problems, it's going to bring us down. Jeżeli za bardzo skupimy się na naszych problemach, one nas przytłoczą. King David said, "Oh, magnify the Lord with me." Król Dawid powiedział: Panie, doskonal mnie. Many times you and I, we magnify our problems, Ale bardzo często my doskonalimy nasz problem, not magnify the Lord. a nie doskonalimy Pana Boga. And when you magnify something, Jeśli uwielbiamy coś, it doesn't change the size of the thing. to nie zmienia wielkości tej rzeczy, It changes our perception of the size of the thing. ale zmienia nasze poczucie co do rozmiaru tego czegoś. It makes it bigger, but only in our own minds. Ale i to sprawia, że to staje się takie wielkie, ale tylko w naszym umyśle. So when we're constantly dwelling on our problems, Więc jeżeli w sposób stały będziemy koncentrować się na naszym problemie and we're constantly concerned about the way we're being treated in life, i ciągle będziemy użalać się na tym, w jaki sposób jesteśmy traktowani w życiu, we're making everything much worse. wszystko zacznie dziać się znacznie gorzej. You might say that I've got more problems than almost anyone else I know. Możemy powiedzieć, że ja mam dużo więcej problemów niż ktokolwiek inny na świecie, My boss treats me terrible. dlatego że mój szef okropnie mnie traktuje. My children, they don't even like me. Moje dzieci nawet mnie nie lubią, My wife is lazy, a moja żona jest taka leniwa and I've got a constant pain in my back. i ciągle mnie plecy bolą. And that's the reason I'm not happy. I to jest powód, dla którego nie mogę być szczęśliwy. That's the reason I'm always depressed and negative. I z tego powodu ciągle jestem w depresji, jestem taki negatywny. No, the truth is, Nie, prawda jest taka. and I'm not making light of somebody's problems. Sorry? I'm not making light of anybody's problems. I'm not. To nie chcę teraz wmówić wam, że nie macie problemów, But there are other people all over the world that have more problems than you do. ale gwarantuję wam, że są ludzie na świecie, którzy mają większe problemy. We all face challenges in life, Ciągle przechodzimy różne zmagania w życiu, but some of us have learned to, the secret of being happy even under stress. ale niektórzy z nas uczą się, jak być szczęśliwym nawet kiedy się stresujemy. We need to keep our focus on enjoying our lives.
I potrzebujemy skupić swoją uwagę na radości życia. It's so easy to blame other people for our problems Jest bardzo łatwo użalać się i oskarżać innych za nasze and our problemy, lack of happiness. w naszym braku szczęścia. It's easy to make excuses. Bardzo łatwo jest szukać wymówek It's easy to point your finger and say, that's why I'm not happy. i bardzo łatwo jest pokazać palcem, o, to z tego powodu jestem But nieszczęśliwy. what I want to say today is, Ale to, co chcę wam dzisiaj powiedzieć, only you can keep yourself from being happy. tylko sam możesz sprawić, że nie jesteś szczęśliwy. You need to make a decision To ty podejmujesz decyzję, that you're not going to enjoy life. że nie będziesz radował się życiem. No one else can do that to you. Nikt nie może tej decyzji za ciebie I podjąć. can't keep you from being happy. Nie mogę cię powstrzymać, żebyś nie był Your szczęśliwy. other friends are not going to keep you from being happy. Twoi przyjaciele nie mogą cię powstrzymać, żebyś nie był szczęśliwy. Even your wife cannot keep you from being happy. Nawet twoja żona nie może cię powstrzymać od bycia You say, szczęśliwym. well, my wife always makes me so angry. No ale przecież jak to? No moja żona zawsze sprawia, że się tak She'll never denerwuje. do anything that I ask her to do. Nigdy nie robi tego, o co ją poproszę. She's so selfish. Jest taka samolubna, She's rude and she treats me terrible. jest taka, to jest po prostu traktuje mnie beznadziejnie, And when I okropnie. get her straightened out, Sorry? when I straighten out my wife, Kiedy widzę moją żonę, then I'm going to really be happy. sorry? Then I'll be happy. Then I'll be happy. Gdybym zmienił moją żonę, wtedy byłbym You szczęśliwy. know, Tak? but God doesn't want you to spend all your time straightening your wife out. Ale Bóg nie chce, żebyś całe życie skoncentrował się na obwinianiu żony, He wants you to change. ale chce, żebyś ty się zmienił. Stop allowing anyone to make you unhappy. Powstrzymaj innych, żeby nie mogli cię unieszczęśliwiać. Don't allow anyone to make you miserable. Spraw, żeby nikt nie mógł cię wybić z radości. If your wife or your friends want to live down and depressed, Jeżeli twoja żona i przyjaciele sprawiają w tobie depresję, that's their choice. to jest ich decyzja, Don't let them drag you down with them. ale nie pozwól się ściągnąć przez nich. You have to rise up Potrzebujesz powstać and say to God, i powiedzieć Panu Bogu, God, you've got a great plan for my life. Panie Boże, Ty masz wspaniały plan dla mojego życia. And I refuse to be depressed. I właśnie teraz rezygnuję z bycia w depresji. And I refuse to let anyone get me upset. I teraz rezygnuję z tego, by ktokolwiek mógł sprawić, że się będę martwił. Life denerwował. is too short to waste one day on Życie being jest unhappy. za krótkie, żebyśmy marnowali nawet jeden dzień na bycie nieszczęśliwym. Don't constantly try to change things Nie staraj się ciągle wszystko and zmieniać. then get everything perfectly straightened out, Też nie staraj się, żeby wszystko było już takie super doskonałe. then decide that you're going to be happy. I wtedy ty tylko podejmij decyzję, że chcesz być No, szczęśliwy. take responsibility for your life right now. I teraz weź odpowiedzialność za twoje życie. Learn to change the things you can change, Naucz się zmieniać te rzeczy, które możesz but there's zmienić, some things you're not going to be able to change. ale jeżeli jest coś, czego nie możesz zmienić, nie zmieniaj. You can't change another person. Nie możesz zmienić kogoś innego, You may not be able to change the attitude of your neighbors. nie możesz zmienić nastawienia swoich bliźnich, You can't change the fact that you have heavy traffic in the morning when you go to work. nie możesz zmienić tego, że masz korki na drodze do pracy, You can't even change the fact that you lost a loved one. nawet nie możesz zmienić tego, że straciłeś kogoś, kogo There kochasz. are many things in life that you cannot change Jest tak dużo rzeczy, których w życiu nie zmienisz and you cannot control. i nie możesz wszystkiego kontrolować. But the thing that everyone can control Ale to, co każdy z nas może kontrolować, is our attitude. to jest nasze nastawienie. How you respond to negative things in your life. Jak odpowiadasz na negatywne rzeczy w twoim życiu. And that's where the real power is. I to jest prawdziwa moc. But power doesn't lie in being able to control everything that happens to us. Sorry? The power doesn't lie in the fact that we can control everything. Ale nasza moc nie zależy od tego, czy jesteśmy w stanie kontrolować wszystko wokół. The real power lies in our ability to rise above the problems that we have. Prawdziwa moc to jest wyjść ponad problemy, które są. Rise above the negative circumstances. Wyjść ponad negatywne okoliczności. Lots of people think today that they're a very negative person Wiele osób myśli o sobie, jestem taką negatywną osobą, just because negative things happen to them. ale właśnie dlatego, że tyle negatywnych rzeczy mi się przytrafia. And that's not correct. A to nie jest dobre. You're a negative person Jesteś negatywnie nastawiony, because you've made a decision to be negative. ponieważ zdecydowałeś, że tak chcesz.
It's not the unfortunate things that have happened to you. I to nie jest przez te nieszczęśliwe okoliczności, które cię trapią, No, you responded wrong to those negative things. tylko ty w zły sposób odpowiadasz na te negatywne okoliczności. You need to learn to rise above your problems. Potrzebujesz nauczyć się w jakiś sposób przekroczyć swoje problemy. It's what's inside you that makes you negative. To, co masz w środku, w sobie, to sprawia, że jesteś negatywny. It's our attitude, not our outward circumstances. To jest nasze negatywne nastawienie, a nie okoliczności. In Matthew 12:35 it says this. W Ewangelii Mateusza 12:35 jest powiedziane. A good person brings good things out of his inner treasures. Dobra osoba wynosi dobre skarby ze swojego wewnętrznego skarbca, But an evil person brings evil things a zła osoba wyciąga złe rzeczy out of his treasures of evil things. ze swojego skarbca złych rzeczy. Notice we can bring good things or we can bring evil things. No difference in the effort. Możemy przynosić dobro albo zło, nie ma różnicy. See, life is a series of choices. Ponieważ życie jest sekwencją wyborów. You choose every day how you're going to respond to situations. I codziennie wybierasz, jak zareaguje na daną sytuację. You choose how you're going to let people affect you. A ty wybierasz, w jaki sposób pozwalasz ludziom wpływać na You ciebie. choose whether you're going to be in a good mood or a bad mood. Ty decydujesz, czy chcesz być w dobrym nastroju, czy w złym nastroju. The bottom line is you choose exactly what kind of person you're going to be. I tym właśnie mianownikiem wspólnym jest to, że ty sam wybierasz, jaką osobą chcesz być. And nobody can make those decisions for you. I nikt inny nie podejmie tej decyzji za ciebie. God has given you the sole ability to choose whether you're going to be positive or negative. Pan Bóg daje ci taką możliwość, byś wybierał, czy chcesz być negatywny, czy pozytywny. But one of the great lies of the enemy is this. A jednym z wielkich kłamstw przeciwnika jest: Oh, you have so many problems. masz tak wiele problemów. You have so many bad things happen to you. Tyle złych rzeczy ci się przytrafiło. That's the reason you're a negative person. I to jest powód, dla którego takie masz negatywne That's the nastawienie. reason you feel the way you do. Z tego powodu masz lęk przed tym, co będzie. Co robisz? The reason you're a negative person, Powód, dla którego jesteś negatywny, you made a choice to be negative. wybrałeś takie życie. Now, circumstances have affected you, Oczywiście okoliczności wpływają na ciebie, but you still made that choice. ale ty ciągle wybierasz. It's not your friend's fault. To nie jest problem, to nie jest It's błąd not twoich your przyjaciół, circumstances. to nie są twoje You have okoliczności. to stop pointing fingers and blaming everyone else Powinieneś zaprzestać pokazywać palcem i oskarżać innych, and take the responsibility of your own life. ale wziąć odpowiedzialność za własne życie. One of the first things in changing your life Jedną z takich podstawowych rzeczy zmieniających życie is to discover the root cause of your problems. jest odkrycie powodów, przyczyn problemów, które masz. And many times we need to be big enough and bold enough Czasami potrzebujemy być wystarczająco duzi i wystarczająco silni, to point our fingers at ourselves. żeby pokazać palcem na siebie samego. It's okay to admit you have a problem. Jest okej przyznać, że mamy problem. I realize I need to change. I rozpoznać to i uznać to, że potrzebuje się I zmienić. realize I'm the problem. Tak, rozpoznaję, ja jestem problemem I'm using my negative experiences as an excuse. i używam moich negatywnych doświadczeń jako wymówek. And I'm just feeling bad for myself. I z tego powodu czuję się źle wewnętrznie. I can't control everything that happens to me, Nie jestem w stanie kontrolować wszystkiego, co mnie but otacza, I can control my response to it. ale mogę kontrolować moją odpowiedź na to. You have to change to be positive. I potrzebujesz zmienić swoje nastawienie You na have to stay pozytywne. full of joy. Potrzebujesz wypełniać się radością. You choose to have a cheerful attitude. Potrzebujesz mieć takie pogodne nastawienie. You are who you are by choice. Jesteś tym, kim jesteś ze względu na swoje decyzje. God said this in Deuteronomy 30. Bóg mówi to w... where? Deuteronomy 30. It's okay. Deuteronomy. You know where the book of Deuteronomy is? Old Testament, old book. Jest. W Księdze Powtórzonego Prawa Pan Bóg mówi to jest 30 rozdział, werset 19. I have set before you life and death, Kładę przed Tobą życie i śmierć, blessings and curses. błogosławieństwo i przekleństwo. Therefore, choose life. Dlatego wybieraj życie. Notice we can make a choice. Możemy podjąć decyzję.
We can be blessings. It's just as easy to be blessed as it is to be cursed. Możemy żyć błogosławieństwem. To jest tak samo proste jak życie przekleństwem. God is so good. He told us we have a choice between the two. Bóg jest tak dobry, że daje nam wybór pomiędzy tym dwoma. Then he said, you're dumb enough to choose. I'm going to tell you the right one to choose. Choose life. Więc masz wybór, a ja ci jeszcze powiem, co wybieraj. Wybierz życie. How easy can God make it for you? Czy Pan Bóg mógł sprawić, żeby było to jeszcze prostsze? He says, this is good, this is bad. Pan Bóg mówi, tu masz zło, tu masz dobro, wybieraj dobro. Pick the good one, will you? Wybieraj dobro, no proste. Every day Codziennie we need to make that choice. podejmujemy takie wybory. We're going to choose the abundant life, Możemy wybrać życie w obfitości, the victorious life in Christ, życie w zwycięstwie Chrystusa, or we can choose the easy choice and be depressed. a możemy też wziąć taki prosty wybór i po prostu poddać się We can depresji. choose death and defeat. Możemy wybrać śmierć The choice is strictly up to you. i wybór po prostu należy do ciebie. When God says choose life, Kiedy Pan Bóg mówi wybieraj życie, He's talking about every situation in our lives. On mówi o każdej sytuacji w naszym życiu. Whether it's your relationship with God, Niezależnie jaka jest wasza relacja z Bogiem, your relationship in your family, relacja w rodzinie, your relationship in the men of St. Joseph, relacje wśród mężczyzn świętego Józefa or your relationships in work. albo w pracy. All of these relationships, Wszystkie te relacje daily we need to choose life. powinniśmy poddawać wyborowi życia Now, some codziennie. days you do wake up with stiff back and a headache or Ale something like czasami that. budzimy się i tam coś nas szczyka, coś nas boli głowa. And you may not want to smile and laugh, Bardzo trudno jest się nam uśmiechać wtedy, but you need to know that God loves you even under those circumstances. ale kiedy zdamy sobie sprawę, że Pan Bóg kocha nas w tej sytuacji, And today I may have a bad start, but I'm going to have a good finish. I may start my day with difficulties, mogę właśnie doświadczyć trudności, but I'm going to finish this day well. ale dobrze skończę ten dzień. I know my God loves me and He's going to bless me. Ponieważ wiem, że Pan Bóg mnie kocha i On Why, błogosławi mnie. why is He going to bless me? Dlaczego? Because I'm so special? Ponieważ jestem taki No, szczególny? because Nie. His Word says I'm going to give you a full and abundant life. Nie, dlatego, że Jego Słowo mówi, dam Ci życie w He said I'm obfitości. going to bless you here and in the world to come. Dam Ci błogosławieństwo tu i w tym świecie, który nadchodzi. We can't avoid His blessings. We have to work at avoiding His blessings. Możemy pracować nad tym, żeby unikać Jego błogosławieństwa. You should wake up every morning Więc kiedy się budzisz codziennie, kind of looking around. How's He going to bless me today? więc patrz wokół siebie i mów, Panie, w czym dzisiaj chcesz mi What pobłogosławić? miracles am I going to see in my life today? Jaki cud dzisiaj przydarzy się w moim życiu? How many people saw a miracle this week? A ile osób widziało w tym tygodniu jakiś cud? Look. O, popatrzcie, A popatrzcie. No, dozen jest people kilka. have seen miracle this week. W tym tygodniu część z nas widziało już cuda. And for the rest of you, A dla pozostałych? open your eyes. Otwórzcie oczy. Come on, there's No, good things popatrzcie. happening in every life. I mean, most miracles are little miracles, Część z tych cudów to takie malutkie cuda, but every so often God gives you big ones too. ale są takie dni, kiedy Pan Bóg daje nam wielkie cuda. I'm blessed because I'm on retreat all week in Jestem- Lance Corona. Jestem pobłogosławiony, bo przez cały tydzień jestem na rekolekcjach w Lanskoronie. Now I say I'm blessed. We got 100 teenagers we're ministering to. Tak, jestem pobłogosławiony, mamy 100 nastolatków, którym posługujemy. I'm not so sure it's a blessing, but it really is. Ja nie wiem, czy to jest takie błogosławieństwo, ale naprawdę jest. No, it's wonderful to see some of these young people coming alive with Jesus. I jest naprawdę wielką radością widzieć młodych ludzi oddających życie Jezusowi. You pray for them and they're just so open to receive God's grace in their lives. Modlić się za nich i widzieć, jak oddają swoje życie Jezusowi, przyjmą łaskę. Some of these youngsters are really holy kids. Some of them have no idea who God is. A część z tych młodych ludzi jest bardzo, bardzo blisko Pana Boga, a część nie wie, kim Pan Bóg But jest. they're all experiencing the presence of God. Ale wszyscy oni doświadczają obecności Bożej. Do you experience the presence of God? Czy Ty doświadczasz obecności Pana Boga? When you start to pray in the morning, and I know all of you do, Kiedy zaczynasz się modlić codziennie, tak wiem, modlicie się codziennie, do you actually contact God? czy naprawdę masz kontakt z Panem Bogiem? Does He speak to your heart somehow? Czy Pan Bóg mówi jakoś do Twojego serca? That alone is a great miracle.
To jest wielki cud. God takes the time to speak to you personally. Bóg poświęca swój czas, żeby mówić do ciebie osobiście. What's your priority in life? Jaki jest twój priorytet w życiu? What's the most important things that go on in your life? Co jest najważniejsze, co dzieje się w twoim życiu? That you and your family are going to go to heaven. To, że ty i twoja rodzina pójdziecie do nieba. And you as men I ty jako mężczyzna are responsible to take your family to heaven. jesteś odpowiedzialny, by zabrać swoją rodzinę do nieba. Your wife and your children are not that responsible. Twoja żona i twoje dzieci już nie mają takiej odpowiedzialności jak ty. You. Bo ty masz. It's your responsibility. To jest twoja odpowiedzialność. And you can't be a negative person and do that. I nie jesteś w stanie tego zrobić, jeżeli będziesz negatywną We osobą. need to wake up with a grateful heart every day. Więc kiedy budzisz się codziennie, miej takie wypełnione wdzięcznością serce. And when God speaks to you every day, all of us end Kiedy- up with grateful hearts. A kiedy Pan Bóg mówi do nas codziennie, to wszyscy miejmy takie wdzięczne serce. The most exciting life in the world is a Christian life. Najbardziej ekscytujące życie na świecie, jakie jest możliwe, to życie I'm chrześcijanina. just basically talking about one scripture passage tonight. Dzisiaj mówię tak naprawdę tylko o jednym fragmencie z Pisma Świętego. John 10:10. To jest Ewangelia Jana 10:10. And I can speak for over a half hour just on this one exciting thing. I mogę przez jeszcze następne pół godziny mówić o tej jednej ekscytującej rzeczy. And we have thousands of promises in the Bible. A w Biblii mamy tysiące obietnic. There's actually over 7,000 promises in the Jest scriptures. ponad 7,000 obietnic w And they're Piśmie all for you. Świętym. A wszystkie one są dla was. What's your priority in life? Jaki jest twój priorytet w życiu? What are you planning your life around? Jak planujesz swoje życie? Your job is important. Twoja praca jest ważna? Sports are really important too. They're nice. Może sport jest bardzo ważny, tak, oczywiście. Whatever you're planning your life around is your God. Ale cokolwiek zaplanujesz w życiu, to Pan Bóg jest. Whatever your highest priorities are is your God. Cokolwiek by nie było twoim najważniejszym priorytetem, to jest twoim Bogiem. Seek the Lord with all your heart A szukaj Pana Boga z całym swoim sercem. and lean not upon your own understanding. O, sorry. Lean not upon your own understanding. It's a quote A nie from nie polegaj na swoim tylko zrozumieniu. So just seek the Lord, Po prostu szukaj Pana, believe in His promises, wierz w Jego obietnice have a good attitude, i miej dobre nastawienie, and your life is going to go well, ponieważ wtedy twoje życie będzie się dobrze and toczyć. you'll draw other people into that same life. I będziesz pociągał inne osoby do takiego samego życia. We're baptized to be evangelists, Jesteśmy ochrzczeni po to, by ewangelizować. and joyful people evangelize. A ewangelizują tylko ludzie wypełnieni radością. Excited people evangelize. Ewangelizują osoby podekscytowane. Are you joyful? Czy jesteś Are pełen you radości? excited? Czy jesteś podekscytowany? Have a positive attitude? Czy masz pozytywne nastawienie? God loves you, Bóg kocha ciebie, and I don't know why. a ja nie rozumiem dlaczego. Some of these people, He loves them though. Jakie tutaj są osoby, a Pan Bóg wszystkich kocha. Let's stand up. Powstańmy. Father God, we do thank you for the wonderful life that you've called us to. Dobry Ojcze, bardzo dziękujemy Ci za to cudowne życie, do którego nas powołałeś. We know that we have problems and troubles, Oczywiście wiemy, że mamy problemy i kłopoty, but we know that you have the answer to all of our ale problems. wiemy, że Ty masz odpowiedź na każdy nasz problem. We know that you're going to transform our troubles into triumph. I wiemy, że możesz przekształcić nasze problemy w triumf. You're going to transform our families into heavenly beings, saints in heaven with us. Możesz przekształcić nasze rodziny w świętych w niebie. And we know that because your word promises that to us. I wiemy o tym, ponieważ Twoje słowo nam to obiecało. We trust in you, Lord. Ufamy Ci, Panie. We're choosing you, Lord, for our lives. Wybieramy Ciebie dla naszego życia We want to constantly be positive about what you're doing in our lives. i chcemy być pozytywnie nastawieni wobec tego, co czynisz w naszym życiu. Lord, every day we want to put on the garment of praise. Codziennie chcemy wypełniać nasze zasobniki chwałą. Every day we want to praise your holy name. Chcemy wielbić Twoje święte imię. Give us the grace to wake up and spend time with you in prayer Daj nam łaskę, byśmy budząc się spędzali czas z Tobą and to always keep our priorities in right order. i żebyśmy stale trzymali priorytety w odpowiednim We porządku. ask all that in Jesus' name. Prosimy o to w imię Jezusa. Amen. Amen. Amen.